Sila ingat yén mati tali. Dasar ilang. Ai, ai, kéné. Oh, niki ampun tempat yang paling spesial, reuni Ida Betara. Nih, Ida Betara Alas Arum di Sukawati, jeg refreshing Ida ke sana. Angsing bulé kan melali ke Sanur, ternyata Ida Betara sumpah juga. Ayo, malu ané meli canang kurang cangkot ciu ya. Sini tuh, beli situ doang sih. Ini. Ini masalah, Cing. Terus ini masalah. Ajeng kena ayu dong. Udah, so. Mau bayar, Cing? 15. 15 aja gua. Pitu tengah. Oh, gitu. Pitu tengah, Bang Beno, 15. 15, 15 gitu. Jadi, canang, eh? Udah, so. Mau bayar, Cing, so? Bo. Kan semua benar. 15 bayar tadi. Urayang titiang saking Sekeprembon Celekontong Mas, kasarengin Sanggar Manik Suari, Batu Yang Batubulan Kangin Gianyar. Ngaturang ayah sesolahan, nénten madaging kerauhan. Atur dingehang titiang ring ngarep dané para semeton titiang sinareng sami. Sekegong Sanggar Manik Suari, Batu Yang Batubulan Kangin, Gianyar, Bali. Wantah pinaka jaya dijaya pemenang juara satu lomba gong kebyar ring Istanbul, Turki. Astungkara terbebas dari badai ring Dubai. Ini kalah durusang. Oh, kena mas tenambo. Siwa Putra. Pangaksamaning ulun ring ajeng sira Paduka Betari Hyang Bangun. Mugi tan kasapa dening pangiling. Sat sat upadrawa wangtulah pamidi. Priyo. Pakulun Paduka Betara Sang Hyang Saraswati, palungguh maring tungtunging linggah. Sang Hyang Taksaka maring Siwa Dwari. Sang Hyang Surya maring netra kiwa, Sang Hyang Candra maring netra tengen. Sang Hyang Aji Kunita maring tengahing selata. Pipraya ngamin kanang manusa diri. Ngaturaken sesolahan kaya mangke mugi tan kening pangiling sira Sang Hyang. Priyo. Aneri kahanan sira manusa pati. Riwasita atangian marikanang paduka. Riwus dinira dinu telawan sira Sang Hyang Kangkupati. Rajapati panas pati kadekane panas panas. Riwus jangkep lewak kina Sang Hyang Catur Sarna. Wus jangkep parat. Parat. Manati wong kabeh. Matangian anyuwi panugrahan sira. Hyang Hyang Dalem Ngaran. Mangka kane sida metu dibya caksulintang terkane muang pangidurwan. Cak saja. Ida dane Ratu Suryan titiang sinareng sami. Purwa pangastungkaran titiang ring ajeng, anggen titiang atur pangastawa ring Ida Sang Hyang Parama Wisesa. Inggihan Sang Hyang Aji Saraswati pinaka sarining sastra muang sarining tutur karyang. Luaning yan tan sangkaning pasuecan Ida, nenten prasida titiang kadi mangkin ngamolihang sajeroning taksu ring linggih Ida Batara Dalem Pejeng. Nawi mawinan kadi asapunika, duaning kawentenan titiang sayuwakti tamu. Wonten agung manah titiang jaga ngaturang ayah ring ajeng Ratu Suryati. Ping kalih para paraya, para semeton titiang sinareng sami. Ritatkala wenten karya iriki ring Dalem Pejeng. Nawi pangayah duene sane prasida dangken. Wenten Desak Rai legendaris Dadong Sableng. Liku Banyol Luh Kebo. Sengap. Jengap, Tompel, lan Sokir. Sutradara, Ida Bagus Rajes Narendra Adep Kumar. Penata cahaya, I Wayan Philip Limawan. Tukang terang, Ida Sang Hyang Widi Wasa. Penanggung jawab utama, Tuhan Yang Maha Esa. Asapunapi mungguing daging carita sané aturang titiang. Sané mamurda Dagang Canang. Om Sukha Bhawantu, Sukha Bhawantu, Purna Bhawantu, sama sampurna. Om Santi, Santi, Santi. Om. Aré dong Déwa Ratu. Oh, titiang polih ngaturang ayah lagi dong Déwa Ratu. Dong titiang ka mapelinjar dumun. Idep-idepang titiang mapijat refleksi. Iya, mangda ical asam urat. Dong Déwa Ratu, dija titiang ngrereh karya driki Ratu. Pastika sampun niki sing suryan titiang Ratu. Yo malih cantik. Kemaran titiang. Ampun uning niki Ratu. Cangkemé makanya otaknya pun ulet kéné lho. Masa raga cara dadong cablak. Inggih Ratu kanggiang Ratu. Niki titiang nunas driki, mangda titiang panjang umur, mangda jena titiang seger. Sira wénten uning, yén titiang mangkin bajang sira ngego. Banyak kalau saking rama kari seger kan dia pun ngasihin rama. Wau titiang polih ngaturang ayah. Wau wénten suryan titiang. Mau cablak nih, inggih titiang panyeroan drué. Emang kalau sedang repot kadang titiang apa melinggih mau. Sampun nggih, tenang titiang mangda polih ngaturang ayah mriki teng ngéten. Berarti mangkin titiang polih ngaturang ayah mriki Ratu, ada titiang sing Jumat titiang pilek, aduh, titiang seret, aduh. Berarti wau rauh titiang mriki seger semangat titiang ngaturang ayah. Dong titiang ratus, ya Ratu, duh dané sareng sami pedampiak. Oh, jadi iki malih gek, amun iki jegeg deh, ro. Ketang kemana gek? Jangan gotong royong tunggu. Ampun daén gitu. Jadi, dija ngrereh cara niki. Niki raris nyihnayang jagaté seni, daerah pariwisata. Yénten kénten sira kayun Ratu. Niki alit-alité malih rama campling, betén malinggih. Oh, nika malih betén malinggih menika cantik nika. Coba siosan titiang ngaturang ayah tenya ten kadi niki. Niki gas. Tuh, tuh. Niki nyihnayang jagat seni. Oh, gedenan kacang nih kene ngambil. Ratu, niki yén sampun dur ke pastika sampun dados pragina. Tetan-tetané dados si Petruk. Jadi, ampun nggih sampun anom-anom. Ampun nggih istri-istri. Dan sandang malih titiang matur, cantik-cantik sané cén dan pragina samian, pragina niki lho, niki pastika pun dados galuh liku niki lho. Napi malih raris, sané ngawinang titiang liang, setata ngaturang ayah mriki panyanggra, panyapa tetep becik luar biasa. Titiang aturang tepuk tangan dumun ring Ratu sareng sami. Sampun icénin titiang galah, panyanggra becik pisan. Yadian wénten ring kota. Jadi, wau rauh titiang ring jaba, wau aneh bates tuun sampun sangra ring pecalang dué to. Praginan tiang niki prauh. Oh, kénten panyapa. Nggih. Ring dija titiang parkir, rika, rika, rika. Oh, kénten becikné to. Titiang ten nyakalang. Nggih, nggih, nggih. Ajeng ya bedek to. Jadi, wau rauh ring belakang Ratu. Panyanggra istri-istri malih to. Langsing-langsing, cantik-cantik, sibuk, oh, cingak titiang rauh. Wénten nyemak nari, wénten nyemak gula, intip titiang ring kuaregan. Oh, wénten nyemak kopi, wénten nyemak gula, mau keinyokan jitné majalan. Nggih, Ratu, kénten nyen paijané, Ratu. Dan jadi titiang ulian icén nunas, titiang liang Ratu kadi atur titiang wau. Bengong bangga titiang tu polih ngaturang ayah mriki jakti yo. Malih pidan ja malih wénten karya. Pengkolih ja titiang. Nggih malih bapak tiang itu. Kayang bapak makerap kambing. Sakit, Pak. Madua ya kok truna kénten. Ret ya. Jakti. Oh, ya mriki demen tiang nampunang kinang ené ukuran. Jakti niki malih ibu tiang itu. Malih pidan madué karya rered tiang, Bu, nggih. Jakti yang rered tiang ampun kinang ené ukuran. Polih wénten tiang mriki ampun bangga pun tiang. Sira aja ada dan titiang. Ratu Suryan titiang sareng sami sira aja wénten arsa ngrered titiang. Sampunang pun bayah aduh. Jakti ampunang bayah di ngrered. Dia dimulih aduh. Iya. Makin apa yang mana Ratu? Kadi mangkin nak wéwah ngrered pakaryan. Titiang sampun suksma, céna titiang kaginan kadi sapuniki polih titiang hibur. Wau kok driki céna nunas pica to. Yén ten tunas jelék asané to. Yén tunas enjo. Aduh. Jadi niki to. Ampun aja mangku. Nggih. Ampun arep. Saru pisan kénten penyingakan. Jadi, oh, niki ja ngrered niki malih, cara Patih Agung ragané to. Bagus pakai kacamata. Mangkin titiang inget kén masa lalu. Bilang mangkin nak nganggén kacamata, titiang inget kén masa lalu. Kadi dumun, dija wénten nak nganggén HP matunangan. Paling HP apa sing ada? Paling agat di kayah tiang intip. Kadi mangkin nang Ratu, ampun wénten kamar mandi inget pacelep cek biar cek cek. Kadi dumuné nak ngrépé kéné ketukar dek kayah. Ampun kan ketukar diintip kén tunangané. Mabekel suling besik. Maluné dia ketukar nyelepek di punyan jagoné dén di jang kanti lagi ulung. Mau ke siap? Dah jelema apa donya? Padahal bagus tuh. Jadi, niki lanang-lanang samian ganteng, samian bagus kalah. Kadi bagusan tunangan tiang. Bagusan bebedik raksasa. Titiang bocok. Titiang ngrered tunangan. Nika mun malih titiang liangan orang ayah mriki. Malih sebat dong. Bapak niki makada tiang sebat. Kenyamné uling dunia nu blulunan ulun adi. Sebatné napi, Pak, kuning. Tadi wau tiang ketemu sareng Pak. Coba tiang kali bajang Pak kadi truna. Bisa majodoh tiang ya, Pak. Jadi, niki datang ingat kan ibu pun tua. Ya bajang kan asané to. Jadi kadi dumun paling agat mabekel suling besik. Nika ngéno. Kadi mangkin kan aluh di HP, pada di puriné ngidang meroman-roman kadi dumuné tan tu. Titiang nika sampun munyin HP, makada titiang tertarik. Tapi wasan munyin suling. Padahal tan becik munyin suling tapi menarik. Di tukang suling tiang kaulen pengingat tiang kén masa lalu. Nah, coba beli. Nén lalu, nén bangun contoh malu. Pang menarik. Saged beli nyak suling itu, bisa tiang tertarik beli. Contoh. Do, talila, do, talila, lin, tin, tin, tin. Do, ti, talila, lo, talila, lo. Dot, dot, dot. Sebet. Mamitang lugra titiang Ratu Beli Agung. Mamitang lugra titiang. Adi bujuh cangkem beli nyuling. Aturin tepuk tangan dumun tukang suling titiang Ratu. Jadi, jadi senuh titiang Ratu. Mana? Pas laung nu beli. Wan jelek bedik. Sing ngajar kono, ijen, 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 ijen. Ijen, ijen, ijen. Ampura Ratu, uduh titiang aturang ayah Ratu, punika nak sangkaning. Liang, wah, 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 liang manah titiang aturang ayah, Ibu Ratu, Suryan titiang, kedanen titiang sareng sami Ratu. Titiang dong sampun liang manten manah. Ten cara timpal titiang Ratu, lo kembung ajak aturang ayah mriki panjang. Ternyata cara istri-istri niki Ratu kreatif tuh, jemet tuh. Nika manja luar biasa. Jaya ajak aturang ayah ten pernah, ten kaon, ten nyak, ten pesu. Dija lakun dobo, jeneng maksud mapayas to. Rai. Nah. Rai, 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 cuek. Cuek, cuek. Walaupun lu punggung penyeruan gue pasti kuluk, tapi makalukan. Yo jeneng to. Nyene, nyene, nyene. Nyene, nyene, kéngkén jatin mula sing kena penyingingetin, no. Bekena penyingingetin, bin matakon. Iya, Ratu. Né, suba lo kumbung inan jegég nyén kadén né. Lo di tengah do banyak promosi inan jegég dén pesu, inan gerubuk dén pesu. Wéh, sakit lagi, awak lagi bungut nyén ngomong to. Aja, ya pesuang iba pang cingak. Pesuang iba, pesuang iba, sing tawang cang uling tuni, pemuda pesu masih aga jadi tu to. Apa jadi ngau bisa medem di tengah to? Uling tuni adi pal mengocet ini apa tingah aja monto. Ah, uling tuni jadi tu to. Suba. Nah, yang kita ngoyong, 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 jadi tu malah nasang, Rai. Jadi dodo lu menyelangket di kolong. Selangket lah. Melangkai bawa bajang atau orang ayah ratu, ya koni lo istri-istri cantik samian, iki carane banyak ngayah pang jegég. Nah deh, lautang, lautang, dewek lo. Pusungane Nah, pang desa subala, dah nyiriang dewek liang, liang aturang ayah lo. Nah, pang kéto, suba awak ngayah, mai ka gumi seni, pang suba dadap, sun mapayas, mapusung panyuraden, pang jegég lo. Hei! Hei! Awas! Lautang. Ngoyong, ngoyong. Yolas to isin magenep cang nak lek saja né, yolas, yolas. Cang mula, Wak. Di samping to cang nak gegian aja gamelan kuluk makerah mangkok né dia cang. Mula lemuk sang. Nyi ngudiang ajok-ajok pada cabusan. Aduh, makesiab. Ngudiang nyi makesiab. Aduh, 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 sareng sami makesiab. Ané ngranang makesiab apa? Kadén sing luh pesu. Nyén cang kadén? Kadén dalanan ngeluluk uling dina. Jadian mula seken-seken apa nang ingetin? Saru? Saru ban apa? Itu kayak dua angin bau nih. Jani cang ida kayaknya teletakan ini pemedakan makejang terutama nih istri-istri. Ya ratu, dijangan nak bocok. Samian cantik-cantik. Pilih banyi ngalih saeh, main moni jegég cangé. Manyi ngalih saeh dini di gumi Sanur, eh. Ini kéngkén to. Kéngkén. Oh, belum lanan bahasa. Maksudnya? Bebelitan bungut. Kone ceguiak cang. Ini ratu. Bas kegeeran ada jelema. Ger, kéngkén. Yén moni doi ratu, dadané sareng sami cantik-cantik di jaman ngalih sae. Ewah, nyi ngalih sae. Ewah. Men dija nyi ngidang? Johang bedi. Dija to? Di swargan. Di swargan? Yén aliannya cara di swargan? Ada dedari. Dedarinya? Dedari Ken. Ken apa? Ken Sulasi. Oh. Yén aliannya cara di swargan ada madan dedari Ken Sulasi. Cantik langsing. Yén cang yén. Dedari. Dedari yén? Ken. Ken apa? Ken bangkiangé. Ini orang banyak. ada nyemak batu makejang lu. Masa kéné dedari, cara jaja uli gitu. Nyi kasal ba maan wada cang mrérén ngamah. Aja lah. Sibuk nyi ngurusin ukudan cang. Jelas. Béng-béng kopéng nyiné jani. Apa? Apa? Sing cang lah bagian, sing cang nyakin bagian, ngudiang nyi répot sajané. Cang né ngaba sing keberatan, no. Né ba jelema ba sombong. Sombong kéngkén? Ampunang gegoan atuh. Ih, lamis bungutné. Sing cang lah bagian, sing nyakin bagian. Ya saja bener sing nyakin bagian, mara nak ngelek-lek cara cicing ngencang, alin-alinang sako mabayas. Paman nyelelek. Aduh. Né bener mesti ngerti. Apa ngawénang cang alin-alin sako mabayas paman nyelelek? Apa kado? Pinyep di suud cang mabayas yén sing cang ada ngedetan, sing dadi sako glanting cang. Eh, mado. Aduh, sehat. Héi, mangaran jaja Ada aja dapat juara gitu, wéh. Udah. Titiang nunas majeng jero mangku. Taler Ratu Ida Dané sinareng sami. Sané sampun rauh nonton wengi mangkin, titiang nunas sampunang tegang. Adi. Santai manten titiang jelema niki nggih. Promosi, promosi. Ada ya. Ngudiang cang sing promosi, ngudiang cang sing promosi. Ada. Mapan tumbén cang mai ngaturang ayah. Oh. Sing tawangi mara. Enten. Dong Déwa Ratu, di jaba mara anéh batis cang tun. Sapa kén pecalang? Sing. Mah? Lain pecalang. Adi lain? Swastiastu mara anéh padahal batis cang. Lain Ratu apa tekané? Ampura jero pecalang titiang pragina jero kotong mas. Wih, gitu, Pak. Oh, gitu, nah. Amoné gedén pragina benyep kudang kotak ngamah dini, gitu. Masa? Udah, jangan ngene kan ya kénten atuh, jero pecalang, titiang nunas ring dija genah mapayas. Nah, gitu, nah, tujuan cang dini. Oh. Ya neked cang dini nagih ngenceh. Begitu? Bén matakon sik pecalang. Apa matakon? Ampura Pak Pecalang, dija kamar kecil gitu, cang. Begitu? Saut pecalang. Ini kan. Udah kali kamar kecil nyanan kelihatan celok kotak ada mencelak. 100 udah Pak Pecalang iki. Yén sing inget-inget aja pecalang atur ngayah dini tunian pakai sangsot dong. Wéh, mau aja wani. Bahasanya sebenarnya gedeg saja. Baik, ini pecalang. Kalau dasar gedeg kan kénten maksud titiangé jero pecalang dija kamar mandi ya. Gitu, nah, wéh, wéh, kemu, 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 di belakang, di belakang. Oh. Kemu cang ke kamar mandi. Ih, Ratu. Kéngkén maksudnya to. Tiang dong nawang kedék taun kuda pesuang butuh. Eh, nak udah liang ragané apa aja nawang. Sing udah liang, pinjam ke dakon cang, wénten bapakné driki. Nah, udah bapakné ada konan. Ini lain ada gedeg. Coba brengsek. Tuh, nang ngene kemu cang ke belakang samping perantané. Oh. Nak meceki ramé. Majalan cang padahal benguntul majalan. Oh. Di samping nak meceki, sambrat nak meceki. Apa aja kadé? Adi lép penyué gitu. Yo, jalan nambah kesiap. Ampura, durusan-durusan titiang nak pragina niki, mara sledek kejang, saja ada penyu di tuti pas. Tuh, kadéna cang, mara kena meceki ditu. Mara dasar kita dija niki kamar kecil tuh. Tujuané cang, dong Déwa Ratu. Kéngkén, peran lo, saja nak gumi sugih, gumi pariwisata. Ini sekan ibu. Marmani. Oh. Sing tahan terpaksa ngenceh. Ya, curi ya. Ya, suud ngenceh cedok sing misi. Berpikir cang di tengah kamar mandi. Engkén asané malang cedok, engkén keramik aja tuh kena. Jani kéné ja nah. Apa, apa? Minjem suud cang aturang ngayah dini. Oh. Yén saget ada pica sesari, pasti. Ingetang jebos cang. Kemudian. Cang mapunya dini 200.000. Pisau. Mapunya. Krangan apa? Pang ada biang cedok. Nyén nawang bena punya, mai ngatur ngayah. Nyilih kamar mandi misi yang cedok, apa tuh? Mau protes kan? Protes kan? Harus nawang unduk. Maksudnya? Patuang seibu, misi ledok cedok lagu tukung. Nyiwan mencelep barang nemu. Iya, Ratu. Hah? Lengkap misi cedok, sabun sikat bersih. Iya, kamar mandi di kota, daerah pariwisata apa tawang lo? Man, kéngkén unduk cara sing nawang. Kéngkén. Ini ancang mencelep ke kamar mandi bersih. Terus? Dan ada pesu lo. Meletup, meletup, meletup. Bapak nih. Oh, bapak nih ke tengah. Kemudian? Nyemak cedok. Kemudian nyemak, ah? Eh, Pak, ada nyemak cedok, ah. Bahaya. Bahayanya di jo. Lima kodok kalau menceh. Maksudnya kéngkén? Ada nyemak cedok, ah. Tukang cedok, lomba, ya, lah. Ternyata nih biang kerok. Yén kanti bang kebang cedok mara di kamar mandi, berarti Pak dot ngetel kéné. Aduh, lagi menarik dia. Awak masalahnya nak mau kéné nih ciri-ciri lelaki munafik kadangnya. Wah, nemu koh tekel ngenceh. Kura-kura dari Cina. Hah? Belikan teri 1 kilo. Artinya? Pura-pura bapak menghina, padahal cintanya setengah mati gitu loh. Mas. Tapi jujur, Pak, yén kanti bapak dot kén titiang, ampura pang banget tiang sing level saya bapak. Ya, baru terima sombong. Pokoknya dagangnya sing ayo. Dinya acang nolak mentah-mentah. Tadi bisa. Asal ada nak lanang nuk kéné bayu paling sing. Canang genten meraga mangis pongonangan capung bangkok. Apa artinya tuh? Saja barang pak kencang cara linggis sakéwala tondén goyang suba lengser. Awang, awang. Biar kéné potongan cangé tawangi, biar rusak kéné potong cang agak memilih masih ngalih. Oh, iya, Mak. Sing sembarang. Hah? Oh, iya, Mak. Ini sing nawang. Apa? Tunian setondén cang mai ngatur ngayah cang nunas ijo bareng. Yé, benar, Bang Ijéné benar ayu ngaturang ayah kan gitu. Di samping ci nunas cang pang maan ngalih jodoh dini. Pirang tuh? Ya, suud ngalih jodoh bapakné meleng-meleng cang tapi cang sing nyak. Idola cang pang tawangi ada nak lanang né nyédir di saku. Ini Ratu, misi milih, bro. Suksma Ratu, sesuunan titiang. Sampun ledang palungguh Ratu mapica jodoh ring titiang. Iya. Pandangan matanya pertama begitu. Oh. Langsung tembus di ulun aden. Ampura yén dados uning sira wastane. Masaut jelema matakon. Ayo. Sira? Alex. Alex. Oh. Lex. Oh, pas. Hah? Alex. Benar. Ada lu kan Al. Ah, dia brengsek-brengsek banget ini. Naruto badan Alex yang alu badan. Iya, pakai aja dia kan jangan ayah ini mah. Yola jangan mau lagi, jangan pamit, Yola semua. Kan mau pamit? Au. Namun ai, oh, sopirnya ale malu. Bang, ini pok mobilnya dini. Parkir. Oh. Bodoh boleh, bodoh, bodoh. Bung, bung. Adi bung. Bung. Adi bung. Pis yang mana? Waduh, waduh. Aja jujur ai, cang tertarik yang beli Alex tuh. Ya, jelas nak ganteng. Jani cang idih tulung gini. Apa? Aturin tuh Pak Alex banyak nyuang cang. Hah? Ini kan awalnya daerah pariwisata, pasti nak sugih-sugih liunan. Kéwala cang sing memandang kesugihan, yén nyak Pak Alex nyuang cang, orang hidup cangé sederhana, sing demen hidup kemewahan. Yolas tulung ini, Bos. Wih. Tuh, betara pangudut Alex, Alex. Ini enak atau? Apa? Lagi menarik ya. Maksudnya? Mau Masin koreksi diri. Koreksi diri kéngkén? Untuk ganteng. Apa? Pasti ibu ini cantik, langsing. Mana tadi ragané nyuang cang kéngkén? Ah, edan, Pak. Edan, eh? Itu kan sama dengan ngutang genér nuduk cengkeng. Artinya apa dong? Ngutang ané jegég nuduk céléng. Ya dulu. Itu ganteng itu. Yolas aduh. Banyak nyuang cang lagi. Oh, banyak nyuang cang. Pak Alek nyuang dia. Nice. Baru lu ngomong gitu, kok mau kenyem? Hah? Pasti ada jawaban. Apa jawabannya? Dalam hati. Kéngkén? Mau gending? Apa gending kau? Mana mungkin selimut tetangga hangat di tubuhku, malah sesak napas. Ini jelema brengsek. Ini tukang sapu dia balik. Mula kéto carané ngajak timpal ngatur ngayah. Lengah, lengah. Tong kadi buduh paling cang kén Alex to kéngkén carané pangidang ngalih cang. Tulungan. Oh, dia ngapa, Alex? Oh, lengah, eh. Apa? Ula-ula. Bangun ngilangan nginyep. Tadi mesti gitu. Ibu ni mriki? Eh, sing, sing, sing. Adi tawang lo? Mara pemang orang ragané. Apa orang? Ah, nyiap, iya, gitu, kéngkén, kéngkén, lo, oren beli lah. Aduh, sing juari beli, ada kurenan beli. Sing, sing, baju mah, ada bisa juga mau beli apel tidur gitu. Dia mau ngai-ngai gitu. Sebenarnya ada apa sih ibu nanti, Ji? Ya, jelas. Iya. Vario tuh. Lah kan ibu nih tolong angkat tangan. Baju pasti ibu nih cantik, langsing. Oh. Ini tak masalah. Oh, ibu nih Pak Alex tak masalah, Bu. Kan kita maksudnya. Orang-orang gitu. Oh, niki nak lengah-lengah malah jebos simpangan manten. Nah, tuh bener, pang tawang keadaannya. Oh, banyak makriyo kan kesana loh, kembung. Nggih, Pak Alex. Malih jebos bila perlu pang gandeng tangan sareng ibu nggih. Yén ampun kalipurin Pak Alex, ampun, ampun. Oh, kéné kéto, Ben. Ibu é telepon ke kamaré ngalih. Oh, mencang di jo. Oh, lebang di kanan. Sing nawang. Kéngkén carané pang ngidang, Pak. Kaki jo. Jo, jo, deh, jo. Ya, Ratu. Ya, Déwa Ratu, Rai. Kéngkén? Makana cang alé Pak Alex, undangé teka. Menék sing ngidang. Apa gawené cang buduh paling tawang? Tapi boleh nak ganteng. Di samping ganteng, yén sing pelih pasti lebih tua kén ukuran cang itu. Umurné pasti gedé nang kén cang. Karena cang alih ané kéto jani tawangi. Apa masalahé? Masalahné sing tawangi. Hah? Dong Déwa Ratu cang nak patah hati nih. Oh, lihat. Ulian cang utangé kén tunangan cang tawangi, pidan tawangi. Tunangan kén pidan. Déwa Ratu, senonén cang mai ngatur ngayah yén sing pelih suba duang tiban pidan. Ah. Cang lah tunangan ABG. Bagus. Bagus, putih, landung. Ih, dong Déwa Ratu lacur, cang lah tunangan ABG. Tadi lacur? Kudang juta kadén suba telah pipis, cang. Jakti, Bu, anggon tiang ngurukin iban ya, wé. Magenep-genep nagih cang yang, nagih melali cang mang pipis. Iya, kayang tempat parkir cang maya. Dong kaplak neked di tempat nepukin ya nak jegekin cang. Oh. Landung putih kutang di tempat cang lagi. Jelas. Jelas kéngkén? Ya, tuh, kutang. Ada kéné, udah ngajak jalan. Udah lah, gitu tuh, ngawin. Ijo lo kutang. Di tempat. Di jalan, ah? Aw. Angkat sing lempung ke tong sampah. Nak bengelah ya rencana cang kelentung ke tong sampah. Mana ki, Bu? Sedek ke tong sampah, gedé nang cang ke tong sampah. Beli tiang patah hati, tunangan tiang ni magedi. Curhat, curhat. Ngajak anak elo elena. Paling banget pasti berpikir ragané. Apa pikiran? Adi dueg céléng itu magending. Kan mungkin orang. Tunggu senja tiang dini. Bodoh nih kan. Bedangi jebos. Berat tuh. Kita berjuang ini kan berat tuh. Sekan-sekan jadi bangun sini, bangun. Bos, bos, bos. Masih nggak bangun. Jadi pedangi di bawah pedangi, nunggu pedangi. Eh, Bang, berat batis dia ke Samsurat. Samsurat. Oh, itu baik nih, loh. Silang indah yang kita. Mara poh kencang, mara nagih bunuh diri. Pasrah, pasrah, pasrah. Swastiastu. Oh, ngajak Alex. Apa Alex nawang nih mantan yang tidak. Ya, Ratu, jadi ada Alex sareng sami. Sampai Ratu jadi sareng sami unik. Menang, menang. Menang. Eh, jangan aja menarik deh di kantor itu. Beli aku. Kada ada suami, beli medal. Jaja satu, jaja. Jaja satu, jaja. Kéngkén, kéngkén. Sing ada perlawanan nih. Tawang iki kéngkén buat bapak ini. Oh, kéngkén apa nih? Yani baca lama. Jangan dong. Sangkala rai. Sangkala kéngkén. Para turun goyang amun tuh, Bapak. Oh, nah kéngkén. Sangkala. Sangkala kéngkén. Ada bimbing matanem. Apa namanya tuh? Kebeng-kebeng saat kamar. Padahal berlangsung. Ingat-ingat Bapak mantan aja ya kita. Oh. Oh, jok kutang aja nih, Bapak kutang. Itu mantan itu jelas kutang. Ada yang doang. Ya, jadi mau pada nanya kan tadi. Mungkin Pak Alex ini mantan. Pedalam, Alex. Pedalam itu ya? Mara urinjang ningting turun. Begitu lagi. Ampura, Mbok. Hah? Yang nak gelem-gelem. Ini mau main-main kan, lo udah sehat kan? Gelem. Nak gelem kan? Asam uratnya kumat. Awang, ya. Bila kita memuan beline, kita kan masih rekan beline. Sekali dia kenapa, kenapa? Kakinya, kakinya. Apa? Jangan, jangan repot nih. Lagi. Kok coba nggak bahasa Iran doang, udah repot. Pengen apa, gede? Lagi. Melulek anu, Bang. Aduh, aduh. Matur marukan suryan-suryan jangan. Apa katur, apa katur? Ampura Ratu, suryan-suryan titiang. Sané sampun. Inggih nika. Ampura Ratu sampun ledang nikain titiang niki ngatur ngayah. Menék ton titiang. Kalau jebos lebih men sata. Ya. Eh, ada jak memerut gitu dia. Padahal pokoknya gede anak itu. Yola satu nggih. Sandang wénten. Pang ada tumbasang baas. Jadi kéné carané ya. Kéngkén, kéngkén? Rayuan sing ngidang gendingan sing mempan. Kemudian, Min, kemudian. Sing bocor cang mai ngatur ngayah. Oh? Cang ngatur ngayah dari pergaulan. Nah, pang lengkap ayah-ayahan itu. Kah, titiang nunas niki majeng né lanang-lanang, terutama sapasira kayun ngibing, polih hadiah gratis saking Ciluk Kontong Mas spesial. Seken nih. Heeh. Gorengan mana? Bo. Apa dia? Menginap satu hari satu malam. Wow. Ring hotel mewah. Ring Pura Merajapati. Ini masalah jelema. Kemarin yang kami tadi pergaulan. Wow. Nggih, nggih. Terus, terus. Nggih, terusan. Nggih. Ibu semeton. Oh. Siap, siap, ya. Udah, boleh. Ternyata brengsek pengibing ini. Adi brengsek. Punya singnya, singnya baru menek pecah kepat lima anu. Kan luang dong. Nyén ngerang lo. Mana dua? Kedak pasangnya nepuk pengibing itu. Adi kedak. Orang cang ibing joget tadi cara joget kelek lima. Tersinggung joget. Jelas, tersinggung joget. Tersinggung joget. Oh, iya, deh. Ayo, ayo, pengibing lain sing nyanyi, apa sing nyanyi? Sareng aturang ayah, bibik, bibik. Nah, gitu lagi. Aja bos ini. Ah, sareng. Oh. Siap. Nah, niku, niku. Oke, deh, marah. Titiang nunas, majeng ring mantan titiang Bapak Wayan Wandira. Let's go, baby. Ayo, baby, baby, baby. Matiang malu, matiang, stop. Matiang malu, matiang. Eh, tingahang penabuh, tingah. Ni mantan cang pidan. Mriki saya. Adi saya. Lu awak mesti nganggo saya. Sing tawangi, sing tawangi. Egen, egen. Dia bang, bepesatak. Ai, izin, izin aku ke ibu nih. Izin ke ibu. Ah. Udah ngajak main. Ini mah soleh. Tuni kan bayang nelpon orang yang kayak main ayah. Ah. Sada apa? Nah, uliang nih jua. Hah? Iya dong, no. Ngamalin, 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 mantan cang ini, mantan cang ini, tolong. Udah, Pak, udah, Pak. Wah, ya. Duit semua pergi, no, dong. Nang ledakan joget adi jok bekejang kene di mana? Tersinggung. Tersinggung gitu. Sok, sok. Melinggih, melinggih. Adi sing ngaba kompek sama pes. Jelema cewek matre nih. Aduh. Kompek ketara. Makalo cang sing kecunduk, makalo cang sing kecunduk, makalo cang sing kecunduk. Aja. Kan nu nomor yang ditu beliau. Mani inget yén be sirep ibuné, WA nah, WA. Setuju ibu niki. Yén dados bentiang, Pak. Ampun, makin-makin WA. Pokok nyepi. Ah? Pengadu anggon sampel ogoh-ogoh. Nah, nah, tuh, pamekas lo. Adané lantas sang déwék torang ayah I Céno Galang. Ritatkala ada karya cara jani men kéngkén, kéngkén lo. Liang saja kena jani. Rasa maweweh-wewehnya liang bayun i déwék, mapan uling mara tangkil lantas sang déwék dini ngedon pidabdab i ratu sareng sami dong déwa ratu. Trepti, trepti saja lah. Nah, sajanya tuh. Di samping tuh, lantas ané makada liang, bayun i déwék sing jadel. Kan yén cara dong apa makada liang? Dadi bapan i déwék dadi anak bajang. Nah, tuh, pamekas. Di désa. Benar. Dadi gaé lantasan mai ngaturang ayah ke gumi seni. Oh. Nah, ledakan ratu, dedani lanang-lanang, pamekas déwa ratu ramé. Lanang-lanang akéh pasti bakéh di truna-truna. Nyén nawang nyak ngenén buka raos busan. Dini lantas kecunduk. Ratu mamelang. Ngaturang ayah penyeman. Nunas jodoh man. Durung. Ya, dong, Déwa Ratu. Babaosan. Sapasira menawi prapti. Iya, namun teka dirasa gejeran pamargin karyané lo. Pasti kasuba akéh para pamekak, para panjak né melinggih jo, mara prasida rauh ngaturang bakti lo. Jalan rai jua dasar. Oh, ali-ali. Siap. Salah, Pak. Pak Ketua DPR, kita bahasa situ, Pak. Ya. Tidak syukuran. Kok kita mau melantik belum nih? Kan yang itu, ya. Kerasan munyin ee. Menyala kita nui. Pegulingan sané sampun wénten. Sugra Ratu sareng sami nggih. Izin, Pak. Sehat? Kencing lancar? Sugra, Bu, nggih. Luar biasa. Niki untuk nembé titiang ngayah mriki, karena memang nembé masih makarya gedé tuh. Nggih. Poin niki ampun tempat yang paling spesial, reuni Ida Betara. Nggih. Ida Betara Alas Arum di Sukawati, jeg refreshing Ida ke sana. Angsing bulé kan melali ke Sanur, ternyata Ida Betara sumpah juga. Artinya napi, Ida Betara kan pasemetonan luar biasa, rumaket, saling asah, saling asuh. Kenapa iraga damuh Ida Betara tidak menjalin hal itu? Pokoknya pilpres suba liwat, sorry ye. Gue udah menang ye. Nah, syukuran ingetang tuh. Astungkara niki Pak Yan titiang naler, Pak Yan Mandira sampun. Sida Jayanti molihang napi sané kaapti, siapapun wakil-wakil rakyat kita sudah bisa maju, sudah bisa sukses, harus kita doakan bersama-sama. Astungkara. Maka kini dia di pura niki nak kendel kéngkén kadén. Tumbén ngajeng duur penyu ngoyong. Kresek, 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 kresek. Tapi itu aja penyu betul. Cara Betara Siwa mau mengisi bedawang nala betul. Iraga mesti nak penyu napi niki anggén upacara. Oh, itulah Bali. Bali tidak hanya menampah gén penyu, tapi laut tempat ekosistem penyu juga dipelihara dan diupacarai. Itu hebatnya Bali. Makanya dia, iraga ajak ke berdebat, ngajak sekawané sing anggon nampah-nampah. Ganti lu, men. Cek, cek. Ah, ini mari. Iraga ajak ke berdebat tuh, kenapa orang Bali membunuh itu? Karena dalam ajaran Weda adalah ahimsa, tidak boleh membunuh. Bang, tiang ngorta gitu. Nak Bali itu sekonen ngematiang upacaraina. Uling mara lekad upacaraina. Boleh nak Bali ini hebat. Kayu-kayu ajak ke ngorta. Sekan ya. Tumpek bubuh tuh kayu ajak ke ngorta. Tumpek kandang céléng cicing ajak ke ngorta. Tapi nyamané puikina. Kalau mulai soléh-soléh di Bali. Nah, di Bali ngubuk cicing, pidan cicingé melebang, ané ngelah ngoyong di kamar, jadi cicingé makerangkeng, ané ngubuh melebang. Terus tiang ngelah Pak Dé, Pak Dé, Pak Dé dapat ada di rumah tuh, ngubuk cicing dah dua, dah dua telu, dah dua lima itu. Telu. Onyo makan ati. Makan ati kurenan. Tapi mawinan tiap pagi wah, ati dengan kilo. Siang dengan kilo, sore dengan kilo. Iya, pindang kang wah. Kalau orang gitu, ati pindang dah, pindang nake bang cicingé, ah, 10 nih ngap. Oh, bener, Pak Dé lengar tuh, pindang nggak mau tuh. Karena soléh-soléh guminé, tiang mau berpikir ngenyetang guminé mangkin tuh. Makanya lah iraga tetap mayadnya, tapi ada sebuah hal yang harus kita bangkitkan bersama, bahwa yadnya nika bukan satu-satunya jalan. Tujuan iraga mayadnya nika adalah reuni dan arisan, pang nyak saling sapa, pang nyak saling sambat, pang nyak saling pakedék pakenyung, pang nyidang iraga matemu rasa, matemu tangan kelawan matemu girang. Né tujuan mayadnya. Makanya Ida Betara akur. Oh, uling di kéné macet jalan. Uling di Guang tuh macet. Jalannya macet. Rame siapa mendekat. Iki hebat itu. Itu cek happy. Kenapa iraga sing happy-happy? Makanya cerita niki orang iraga hidup di gumi Bali niki kena gumi Bali niki pingit, gumi Bali niki antik, gumi Bali tenget. Coba pikir tuh. Kayu sabutin. Lama tenget itu. Pules ia malalung kadidian gitu. Nah, mula antik-antik, gumi Bali itu mula antik-antik, kayu tekek-tekek, nak saput sing saputin. Kurenan mat lana lendesan. Itu antik-antik gumi itu. Makanya Bali ini kan disebut Bali yang indah. Apa ngawinang Bali ini kénten? Karena gumi Bali ini kan adalah gumi yang mataksu. Apa ngawinang taksu di Bali tumbuh? Karena iraga sai mayadnya, karena iraga sai ngorta, bukan hanya ngorta dengan sesama, tapi ngorta dengan alam dan ngorta dengan seisi alam yang ada. Tuh nak Bali tuh. Cicing ajaka ngorta, kayu ajaka ngorta, pelinggih ajaka ngorta. Ada liu itu. Jadi, mulai jumadiang pek ini mangku Karang Suwuk. Mangku di Jekadén gitu maksudnya, Karang Suwuk ini di pempat. Ngiring Bapak Dé dan nak ngiring juga gitu. Liu-liunang jadi ugané ke Besakih ben. Karya di Besakih mabis-bisan mangkuné berangkat. Borit saling kaku di bisé. Ku, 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 ku. Jam kuda berangkat, ku? Jam mone, ku? Ku jam mone, ku? Wadi cuku. Kaku, kaku gitu. Jeg ada apa jero mangku ngaba menék NMAX belakang sret, nguber bis itu. Wéh, baju putih, safari putih, jaket putih, udeng putih, masker putih, sandal putih, NMAX warna putih, mangku istri gandeng di belakang. Wih, yén pidan kéné nak magandeng jani nyelangkang. Wah, ngestrike putih. Jeg cara Anoman tepuk di jalan. Jeg misi melintang taman kéné. Ningkang kéné ngestrike putih tuh. Jeg cara Anoman tepuk. Kokek-kokek kaget teman-teman misi. Makanya kadang-kadang yén orang iraga ngabetang nak tidong beneh, kéwala lan pangusé anggo, lan apa adané pola pikir raga di Bali anggén. Karena ini memberikan sebuah contoh. Contoh yang baik akan terekam oleh generasi kita. Contoh yang kurang baik juga akan terekam dalam memori generasi-generasi kita di Bali. Yén sing iraga, sira malih ngajiang Bali. Ini mangkin perlu waspadai niki, sifat nak Bali niki bén kumat. Kumatné kéngkén, asal ba ngelah pipis, pisaga belanjaina. Asal ba sing ngelah pipis, misan anggehina. Ngitang niku, pang ngancan-ngancan lacur nyama di Bali itu asal ba ngelah pipis, cek pisaga melaju. Wah, ke warung 24 jam, minimarket 24 jam, cek sombong. Gorosan gitu peteng. Bir, kopi, apa asal ba nyama buka warung, musuhin. Pang kadi bangkrut. Bila perlu pang makremasi ya, kan? Nah, ini yang perlu harus kutang tuh, makanya lagi hidup di Bali niki lan bareng-bareng. Apa itu Bali? Bali adalah pulau yang sangat Oh, bapak dapat sepeda ya. Ning lah nyamui tompel di jelako de ber. Berapa? Bali, ke gumi Intaran to ngaba celana bolong. Pencoblosan ba liwat paku cipesu. Lek ati to, anggo griya to, parade dini khusus to. Anggo griya. Oh, jadi lemau. Celana wék bolong né, barang kéné macam-macam, tang dasa lah celana kéné. Kemudian né salo. Né beli luung mau. Om Swastiastu. Halo, Brio. Brio, Brio. Aduh. Ibu. Bos, bos, bos. Atlet. Atlet. Oh. Iya. Ada, gede, Bang. Iya, iya tuh. Ini. Macam-macam. Goyangnya syukur lawar-lawar. Aduh, akhirnya demen cekikal baik, Kang. Demen membayar tuh. Coba, aduh, lemah saklek. Coba, Ci, orang dulu ya, Bang, ngayah polos niki, magenep polasin, bin majaya-jaya, bin gitu ya. Sing kéto, Kang, kadén ci ulian cuma manpes, kan kadén ci demen main. Sing kéto ulian nepuk persatuan ini luar biasa, kéngkén antara anggo griya, kéngkén ida dané sami. Ngamungan pura luar biasa, idang mayadnya ini luar biasa. Dini ci mana laba dini jelema. Dini ci kumi Sanur ngedén tutur. Sastra né, né umah sastra. Pejabat ini di beden negak, cuma duduk orang di Sugro. Sugro, ampura ini. Tuh tak hormat. Sorry ya, sorry ya. Iya, iya. Calon tuh bungut ya. Men nyén tuh. Ih, nih, men ini. Aneh, aneh, nih, aneh, nyén. Beringin. Wandira tuh beringin. Wandira. Kenapa? Wayan Wandira. Lengkapin aé. Bener. Wayan Wandira. Ini kekuasaan ini. Berarti ini anak buah Praroro. Kamu pilih Cangkir apa Praroro? Sorry, ya. Aduh. Tapi tahun politik kan apa liwat, ya. Liwat. Kan jani luar biasa dia. Ibi Madé Mahfud pan mulih. Madé Mahfud kan? Calon wakil presiden Pak Ganjar. Mahfud MD, Madé Mahfud. Di sing nawang uli Blanjong asli itu. Masa? Ada uli Blanjong ada asliné I Madé Mahfud, neked di Madura dadi Mahfud Madé. Nawang. Iya, cici nawang nak Bali sukses, ah. Iya, ané penyanyi nak Bali tuh. Penyanyi. Yo, yo, ayo. Oh, yo, dia balik. Ya balik uli Baturiti dadong nih. Masa? Uli Baturiti Tabanan. Ada kudu punya mau. Jak lu. Ngiep, ngiep. Pia palen, pia susu, pia kacang hijau. Ané ngelah Pocari Sweat, ané ngelah Pocari Sweat. Hah? Iya, Pak Yaman Direng lah misalnya. Iya dong. Kakak beradik dua bersaudara. Iya. I Wayan Kari ajak I Madé Sweater. Perusahaan madan Pocari Sweat. Begitu bapak Pak Yan ngaé kontraktor, bapakné Wayan Kari jak Madé Sweater ngaé perusahaan dagang siap. Di ada apa? Ini sana. Iya dong. KFC. Itu kak. Kak, nah, mémé ngaé masih dagang siap. Iya. McD. Makanya jadi kan luar biasa. Dah, wah, aku mau ngomong dini ngam. Nyén sing nawang gumi Intaran. Intaran. Wéh, Intaran. Idi Widiana kan ngaé lagu Sampai Intaran dong. Satu sampai Intaran. Intae. Bedek bungut ci kecu aja ada dong, Cai. Sing dari gua ada dong, iya. Angkala belajar masih dong awak, ci matur sugra, titiang menawi enten angga griya, tiang riki. Suksma nyén ampun ngicén tiang atur ayah. Riki wusan niki yadnya malih kalih dua rahina sampun maligia di maligia ten wénten nang niki nenten. Punapi niki ulahan aja bos itu wénten. Kita akan Buat ada acara nu. Setelah maligia nganten. Hah? Ada nganten. Ini nganten. Gus Rajes. Lah, Gus Rajes mau main keyboard. Oh. Né pemain keyboard, patuh aja duur, salah kurang, Ci. Titiang nguniayang menawi sugra titiang numun ring angga griya, taler ida dané sami payan ampura nggih. Titiang uning niki pemain keyboard titiang. Niki pemain keyboard titiang niki wau jan bercerai niki. Sebet bayu tiang karena ragané mangkin sampun ke Karangasem. Apa tuh? Duda niki. Nggih, titiang perkenalkan raga niki madué anak satu sampun SMA. Nah, sira kayun wénten ida dané titiang niki. Sekolah ring STEM Ubung. Apa STEM? STEM tuh, STEM tuh. STM, STEM. Niki nah menawi sira kayun gitu nah istri, wiadin nah pun ten madué nah lanang, wiadin bajang. Yén do dini tanjuang, do dini tanjuang. Tadi gitu. Dini Gus Raja itu sing ngelah nih. Da ci kéto macam-macam. Ware griya toko itu macam-macam. Mungkin géndan yén menawi kayun nika nak bagus saja. Barangnya nu becik saja niki. Yakti, yakti titiang matur, malih siki pang uning niki, pang ten yén tan roh niki ring pemain keyboard ya. Ragané madué kos-kosan. Di Sidakarya. Di Sidakarya 18 kamar niki. Dan punya keluarga. Kamar mandi dalam sami, mendapur malem berarti berapa linggah kamar mandi niki? Oh, kamar mandi. Iya, kamar mandi kamar. Kamar mandi dalam, dapur dalam, putih di emper. Cina nak kayak. Niki 18 kamar di Sidakarya, madué ruko papat. Di Sidakarya wénten kalih, di Gatsu wénten kalih. Niki pokoknya sugih niki utang dalam akéh saja. Tapi Kang Yan niki semeton titiang boya ja promosi, nggih, Ratu Angga Griya, ring Pak Yan, ring Budé, taler boya promosi niki karena pemain keyboard titiang niki kebetulan saking Jawi, saking Desa Tegal Delimo, Alas Purwo. Purwo. Niki nah okan mangku niki. Okan almarhum mangku. Ini ada bapak. Hah? Mangku Suarso, Suarso. Alas Purwo niki sampun kewanten kénten. Beliau niki pegang teguh budaya Jawa. Jawa. Kuat sekali niki, ampun pang pat mesunat, ampun bawa sak barang. Sing betul ora. Sing betul. Masa sih gitu-gitu. Nenek nganten, wah, kok begini juga? Repot. Orang maksudnya, lu tidak mau nih, gitu. Kayaknya bersunat, asal. Cin. Cin, kapan sih jelek? Apa ini satu buat? Tujuh. Pedalam tadi masukan mah. Yén sing kagak dengar nganten, kayak ini malih dia kan ada milu lah. Oke, tua berarti. Makanya jadi kan luar biasa, angkala cinta ngawak ngambil, aduh. Cih, adi bisa ngentungan apik itu, udah. Sempat-sempat apa ini semangku apa itu? Masih celang itu. Nah, alik kan kene, bubu apiknya jatuh. Makanya gitu, makanya ada awak aku mau ngomong gini ngap sugronya, anu griya mau sami dedane niki nem nyaman nyem lu sing kena dong mari lebah tegel. Dijo milah ngede tutur, sing metolian nyen tutur ngene. Yen ci dadi pragina pelatihan masih jumah sini tabang ke dia tutur ci. Lemai ci dia tutur. Nyen tutur ini tabang nang ngupas ngatur. Titiang nutur sih ngumbe ada. Nah sih kita pelatihan mau dari lemah udah tinggal sih mau dia nah sukses-sukses ini. Ada udah mau Cina. Né istri-istri jegég, konyang jegég-jegég. Di daerah Sanur mula sukses anggota DPR liu. Pengusaha liu. Pengusaha, kontraktor, sulinggih, lawak sing ada. Makanya ci bebakat raya dini. Pokok seniané sing den tetep tuh. Iya. Ungat ungit. Dia ungit, ci ungat ungit. Bungut ci atlet tuh masih. Begitu amat, makanya gitu, nah dini belajar masih tuh ngaji, ibu-ibu tuh. Ada nemu ci jegég, konyang jegég-jegég. Apa mau yang karena saya akhir rabi ini sih jadi cio. Bungut ci ngigal pang sadar lepuk dia nak kurang ci biang ci kupur. Blono tuh. Masalahnya ci sing nawang rumah tangga. Ya kurang cang kosnya kayak pupur. Tadi bisa kos. Ya jadi ibu-ibu ini kadang-kadang baru bangun mesugi ke kamar mandi sih gitu. Ke Perenyakan. Bulan kita kok. Ngai kopi. Ngai nang panak sarapan. Bel berkat tuh baru ke anu ke pekan. Oh, yang kurang cang lu deh. Enggak. Baru bangun di meja rias. Oh, oh, payas. Pupur mau blush on, mau pensil alis, mau lipstick, baru kamar mandi mesugi. Oh, sayang. Mendekesan kok nih penggigit, coba. Tapi kan udah kayak itu yang cantiknya. tiang nak ramé nggak? Secara ci ya bedé-bedé kurenané aé jelé ci, ci pang nawang ah, 50% rezeki ci ni kadang aluh, kurenan ci ni kadang ci kéné. Belajar masih lemau, nyén mandeng baju ci, kurenan ci mandeng baju, nyampah itu nyén, kurenan ci, né masak, kurenan ci, urus panak ci, kurenan ci, urus anak tua ci, kurenan ci. Ané mandengang baju ci kurenan cang. Udah cang mandeng lo. Mun kurenan cang mau di laundry. Bibi kéto kurenan cang. Pak, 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 nawang sing kurenan Tompel ngalondri. Ngaba cawet Tompel, misi bulu kasih. Ci fitnah, ci. Deh, ci kawan-kawan. Eh, ci fitnah. Deh, cak anu cak misi bulu, wo. Apa sih? Mau kurang. Kéto nah sayang. Bulu kuris, wo. Bulu kuris, wo. Makanya belajar, mesti dia ci ngawang-ngawang, jangan lo jelas. Nih bayarnya kenapa bayarnya sukses? Karena saya kan rapi nih. Karena jelas di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Lanjut menjadi lemau. Ini, ini. Di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Pas, Pak, ya. Makanya kalau mau lebih hebat lagi, tambahlah beberapa. Eh, udah ci nambah. Kanti bayan mani nambah dari samsak bayannya. Kalau ada macam-macam, sayang aku udah nih. Pragat jelek-jelek, cing milah. Tuyuh nah sing aji, anjing dari lemau. Ci ugan berangkat ke Nusa, ugan ke Nusa kan mana di pelabuhan? Hah? Dagang besanur, udah gitu. Ajak ci kurang apa sih? Sing. Dia ngajak nanya sing igal. Pasar Renon ugan pemutaran Ngiringlit. Ajak ci kurang sih. Eh? Dia bisa di Pasar Renon tiap pagi. Menggelut jak kurenan. Di Pasar Renon? Oh, Pasar Renon jam 11, jam 11.30, bocah itu nggak jam setengah 11 malam masuk. Menggelut? Menggelut. Romantis. Sing. Sayang, sing. Cinta. Sing. Mana di menggelut? Yen to lempang menggenap. Lu mau cerita kambing, lu apa amak lu? Coba ci mikir, nah. Coba ci mikir, meli sandal popit di 375. Ah. Meli songket di 800, kebaya 750. Ah. Bros di 1.200.000, meli canang metawahan. Metawahan ini. Oh, canang aja tidak sekali, tadi di 5 kali. Di kudu canangnya mau yang tidak sekali, mau tuh. Haro, cara jadi gini. Ci, sing paham kena lo. Eh, yan aluh to dijal-dijal, ya, cin aluh to memang harus metawah, yan nak muani bergengsi. Yan nak muani to ji kuda nih, Bu. Ji muani, nah, ayo, ayo, Pak, beli ngomong. Masalah. Nak muani itu yan aluh sing. Yan aluh kadi sing man metawah bisa mencret 3 hari. Masalah to sing. Nggih. Canang di dasa tagih di 5 kali, kuda sana kangge masalah. Oren, naik. Kalau oren nyai magenep mayadnya, segenang mayadnya le ati kurenan sengap. Ah, nah, ini penting nih. Kurenan ini sengap, ini senang, sengap di daerah Bali. Sing bisa. Eh, jaga privasi oren. Sing bisa ngajak somad. Oren, naik. Ya peteng kurenannya ini keliling aja. Ngomong aja Bali. Kengken iraga tindih, kengken pedagang Bali, kengken iraga tindih, kengken nyama Bali. Idealisme tentang Bali harus bagian kan? Ini bisa metawah. Oren kan, oren. Ya bisa yen mula sing ngelah, dem api sugih. Nah, ini baru saya nemuin kan. Dem api sugih yen mula ngelah, dem api lacur. Ini demen, Cang. Bayah canang anaké, gitu. Ji canang anaké, bocah mak. Bayah. Tegas ya, tegas sih. Bayah, das. Dasa bayahnya sontok nasi. Ada sontok deh, sana aja udah. Ji udah sekali. Bi bayah dasa apa bener? Santai, cuma bayah pas-pas gitu. Memang dia cuma bayah lebih. Parkir di Renon, bukan ya? Oh. Jalan-jalan ke Renon. Oh. Tang parkir 100 pantang bus. Serius? Namanya 2 jam 100 pantang. Apa motor? Bos sepeda motor bengong tukang parkir. Tadi bengong susah kasih aku. 100 bayar parkir minggu motor ngoyong. Sisi nawang janji. Gua udah gede, ini gua sih. Bayar, 15 bayar. Udah, Pak. 15 bayar. Ceraian, Mas. Pita ki cerai, yang main bola. Né mara dermawan, nu sabut tangan ibu-ibu sami-sami. Iya niki nyaman dia sengaja niki, dia niki kadén belum munyi niki kéné, tapi pelaksanaan tuh ora tuh. Biar potongan kéné tolih. Bener, cang salut, cang dermawan. Né mara ada dermawan. Sekarang dasa bayar 15 nih luwung nih. 15 bayar kata langsung, apa dasa bayar 15 kata bayar 15. Ah, kemarin kunan sengap. Ah, ini bener. Mak bensin kagak tuh. Ah. Nyén lebak kucit. Nyén cing udah pesu. Hah? Nyén cing udah pesu. Apa uyut cicak dua dong? Né. Nih, kurang ia beli canang, coba ci pikir. Ci ngorin, ci ngorin, ci. Nih, ia kurang ini kan beli canang. Beli canang ke peken. Beli canang. Oh, canangé, nah, hargané ci dasa sih. Bo, ia nyemak dua. Bayah 15. Sing itu tengah tadi nih. Kurang PSIO, pelih yo. Inggih. Canang kuda? Ci dasa sih. Dasa. Oh, terus itu. Kuda ya, Maya? 15. 15. Berarti canang ci dasa. Bayah 15. Men 15 sudah dua kuda? Pitu tengah. Canang ci kuda? Ci dasa. Oh, kan sudah benar tuh. Hah? Canang ci kuda? Ci dasa. Oh, kan sudah, orang dasa kuda. 15. 15 sudah dua. 15. Ini pitu tengah. Bukan, sudah benar, ada jangan boleh. Wah, ini cang stres. Tapi benar nak engké maksud ci. Man, canang ci kuda? Canang ci dasa. Ya, kuda. 15. 15, 15 sudah dua. Pitu tengah. Kan sudah benar tuh. Adi benar, Ji. Eh, canang ci dasa, nyemak dua, benar dua asa, ya, Pak, ya? Iya, mau ané meli canang kurang cakep, Ci, uyut. Sing itu, pelih situ doang, Ji. Inggih. Ini masalah, Ci, ya. Sadis sih masalah. Aja canang kuda? Ci dasa. Mau bayah, Ci? 15. 15 ada dua? Pitu tengah. Begitu. Pitu tengah, Bang Beno, 15. 15, batas gitu. Jadi, canang, eh? Ci dasa. Mau bayah ci dasa? Bo. Kan semua benar. 15 bayah canang. 15 ya, Maya, canangné jemaah dua bojog. Sik, bojog apa canangné, Bayu? Borin dia matur dia ke griya, dong alih ilmuné besik. Besik, itu senang. Mari kita bersabar, karena berbicara masalah canang sampai biar canang ci dasa, mayah 15. 15, dong jak dua. Pitu tengah, ajin canangé, ci dasa. Lu nak suba benar, tuh. Men pelih nih, Jo. Mak, sik, itu tuh. Eh, betén bungut ci kecuh jak dadong, Jai. Enggak dong. Betén bungut ci kecuh jak dadong, Jai. Sesep cang dadong. Cicing gue. Udah dadong cang sesep ya. Rajin, rajin, cuma nak tua, dong. Rajin. Apa aneh, ci baru, ci orang sesep? Apa? Lu, lu, ini. Minggir. Cium-cium deh. Lo nak dadong nih sesep, ah. Oke. Ayo, kamu dulu. Itu. Akuarium. Bungut ci akuarium. Jangan. Ada belohan itu. Masa? Mati itu? Lohan begini. Jangan. Ada be. Bisa gitu. Aduh. Di raru-raru apa lagi? Apa? Raru-raru. Akuarium. Kamu main apa? Kemudian. Kawan siapa? Ci gitu aja, Pak. Yén ci menikmati kebahagiaan aja, nah, Jang. Adi sing aja, Jang. Apa orta, Jang? Iya. Ini akuarium. Apa sing kawan ci? Apa? Tongos menem pedaging itu. Ada gedé kalau dini, Mas, eh. Ini, ini maksudnya. Wis menem pedaging orang ci. Nah, nancep kayaknya ya. Eh, tongos enget itu. Apa tuh? Kuntilanak liu. Ah, saya mandi sekolah. Kuntilanak berarti. Cang man gitu, didingo cang di kamar ada munyi, ada kuntilanak. Ada cicing beda nongos. Iya. Ini cicing. Ayo, ada gua minum saja, cicing, cicing. Pasti, pasti di tengah renyah kamu. Ya, ingat. Makanya kan dia, oh. Bungut ciga lu, mat malu. Hah? Pesu ngebles. Siapa salahnya lah? Jadi nak mayar dia cuma mulut canang. Masalah aja canang, ci sampai jangan permasalahkan. Ya, aduh, nah, ada, mari kita beli gitu. Segitu deh, gitu. Oh, iya. Nah. Udah sangat itu. Suap, suap dalam. Bang yang manci nasi kotak telu nyenah. Oke dong. Telu ngeding cepot. Hei, kalau boy. Coba kata apa? Bau. Bau sengat. Bo. Mau nikah, San? Bo. Ah, makasih, Bo. Enggak, enggak. Nah, coba. Kan bo orang, bo. Nah, nah, nah. Coba. Bo. Makasih, San. Enggak. Nah. Nah, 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 nah. Nah, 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 nah. Ayo, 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 ayo. Ngigel, segon mengigel, kayaknya melgio bin alih. Agen sing alihnya bin, jadi kok kebiasaan mau bilang. Ini si Maya. Pak Yan Mandiro alih. Langsung, langsung ini ke Pak Mandiro. Aduh. Aduh. Ratu Telekontong Mas harus ngayah. Aduh, aduh. Ini pepayahnya sira-sira dong. Itu Betara di beten pingin. Sorry ye. Awak sih. Pak, Pak, aja. Pak Pandiro orang kita tuh. Pandiro. Ya. Pak Pandiro. Pak Yan. Pak Yan ya. Oh, iya, Pandiro. Ini sing margane. Iya. Itu. Jadi ini orang dia. Juragane. Kan. Kok? Ya, jan. Mesti begaul. Mana? Ngoyong malu. Tongos pot mone mula mone gede. Apa kan, apa kan ketarang ke apa? Dari mana cuma sih ton dia mungkin sih langsung omong sih, Pak. Nah, cangkel ngigal ya, ini kan. Sing cocok to janji. Nih, jangan mara cocok. Apa nih? Kemudian, so janji. Kan bebas. Mula sing lah estetis otak ci nang bedik. Nah, nah, pang. Pang. Apa yang dia jadi nih? Oh. Bas kreatif sih dari ilmu. Kopi deh, kopi. Hai, kalau boy. Nah, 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 nah. Igal apa busana turun sini nih? Aduh, ruwet itu. Ja igal lagi, boy, ja igal apa ini? Igal sama roy ini. Kengken igal. Ini ya. Kasih gambar nih. Eh, menggambar. Paling peliu nang mana cuma. Nu nih. Lebaranku. Lembek apa sirah? Ayo, mana? Eh, kadén cicang bojog. Si Udiam lain boleh tengah. Sing cang panggil aja panitia. Iki ya hangat ya. Di ngaca musik cang besu-besu. Aduh. Sing ingat-ingat cang macam. Pasti insap sih. Maksudnya gini. Yang sing ingat-ingat kan insap sih. Adi ada lemu sugal kéné. Apa dan bumi ini? Ini ada. Indaran. Indaran, sesuunan Ida Don mai, Ida sesuunan sugra titiang lewat pasar. Di Peninjoan, di Wayau. Né madan gumi Ané Indaran. Di Alas Arum, Pekuluh. Pekuluh itu Betara. Eh, terus anu, gitu. Ayo zamanan di Tangun Titi, WA ke Ida sana. Ida sibuk kon ino. Yang tadi kacalonang dadi gubernur gitu. Nah, pagenep itung bo, ayah-ayah ngitung bo. Belum. Itu ada cing ngomong, ngomong gumi ngitung ibu sing kita. Ini jangan menjadi jumah, iya kan dong, ampurange bunge. Tiang otang jelék, tiang pedidi. Apa masalah? Niki mumpung wénten anggo griya niki, sira kadén pelih niki. Jumah. Apa pian? Kuren jak, cang otang jelék cang niki. Apa sih mulu jelék mulu? Sing cang jelék, otang cang jelék cang jumah. Apa nak kéngké? Kuren cang mémén cang iya kan. Gara-gara ngatur cana. Do bang, ngatur. Do bang, do jadi bang ngaé canang. Praktis hidup aja. Maksudnya kan? Ceper kan beli. Coba beli ceper kan? Iya. Di pekan. Mahal. Itu beli bang mudah. Di bengkel. Di bengkel? Itu ada di bengkel melayani tinggi dan ceper murah. Udah. Ceper. Wéh, kalau bukan cang, ceper. Ceper sih ceper, bo beli ceper masalahnya sih itu. Apa tuh? Kan bidan zaman Covid kan kurang sing lagaé. Tiap hari pengatun canang dadi, dadi adané nitya karma puja. Apa tuh? Mayadnya itu tiap hari. Oh. Dadi luung to. Luung. Yén zaman bidan penglingsir cang sing. Oke. Yén penglingsir bidan ngatun canang nang kang wadi lain-lain nih. Oh, yang penglingsir cing ngaturang canang di lain nih. Oh, yang jumah cang penglingsir cang ngaturang canang nak di pelinggih. Yang di lain nah, orang nak bisa ulung canang. Lain nih. Sing, jumah cang di pelinggih biasa. Ini ada apa kira sejumah aja? Di lain nih. Sejia? Di pelinggih. Jumah cang pun sok. Di jauh. Dikenal lah. Dikenal aja. Karena yang ngatur kita nyesik. Oke, kita kena jumah cina. Masuk rerainan. Rerainan. Rerainan kenapa rerainan? Man. Karena itu dari naimittika karma puja. Mayadnya udah sewaktu-waktu kan. Pang maan ngemolas lemeng kan. Pang maan don makepitan. Pang maan bunga makepitan. Bin besiknya panak cucu aluh ingat kan. Nu ingat zaman bidan kita ucang takon. Mé nang udiang adun canang mé kéto apa ké mémé. Jeneng ci Kajeng Kliwon jadi nu ci linang-linang kéné. Panu semban ci kieu. Muspo ke sanggah lunas semban. Selamat pang metaksu ci bidan. Kéto mémé bidan. Oh. Angkala kéto nak yén anu ada madan rain anu to ada naimittika karma puja. Sewaktu-waktu. Adi sewaktu-waktu nak ngomong atur canang bidan. Coba paman don makepit pang alun mayadnya pang sing yadnya obat abit to. Ini ukuran jadi masalahnya ukuran saya jadi mau megaé. Pan. Ukuran juga. Sing bo ngidang atur canang mémén saburin no. Mé, mé atur canang nah mé nah gitu. Mesaut bo mémén cang. Nah lo. Sing gitu orang nah. Yang orang nah kali nenggih. Iya dong. Nah, cakap orang. Cak berpikir nih menjadi nih bo merto metemah wisyo. Nih menjadi perang dunia ketiga aja nih. Kurang cak ulian damprat mémén cak melait ke kamar. Pintu cak goblok. Wah. Kerasa nak dia nak bedih nih. Dia nak bedih ke dia. Bet, bet. Sing kita ngadain apa mau sunat? Musik. Ini masalah musik. Musik nak bawa barangnya kujang ada enak. Nu aja bawa. Iya. Cak siapa? Gitu kurang sih. Aduh, yang kurang zaman bedeng ah, pintu dari korban. Nah, cang astungkara kanti 15 tiban cang mau kurenan jadi nek mara 15 tiban sing kaene kuren cang ngablakang pintu. Berarti kuren ci polos to. Enggak lah. Mana bisa ngablakang pintu? Umah sih misi pintu. Nah, korsen. Misi misi lek-lek otak. Misi otak sih tawa aja tuh. Berarti harus ada solusi tuh. Solusi, iya. Kurang cang temperamen masa. Oh, bedeh itu masa. Bedeh masa. Iya, kurang ci bedeh. Bedeh yang celap ke kamar. Oh, ci di sisi, oh, ya. Saya ke kamar dulu. Oh, deh, dong. Sing pintu. Ke belakang pintu. Ah, sing pintu ke belakang. Mana kan? No, langsung ke belakang, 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 belakang. Yang kene. Kan bedeh kurang. Celap, celap ke kamar. Marah, kamu marah. Oh. Celap, kucing milu. Hah? Waduh, keblak, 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 keblak. Mana kan yo? Apa lagi dia tuh keblak, keblak. Lah, aku keblak. Sing gablek-gablek, apa ada? Gablek-gablek. Makanya gitu goblok gitu, gitu mémén cang ngamul masih. Man saut canang wadah nare itu, langsung ku ke sanggah gitu jalan. Mémén ci tuh. Ini kadén ci. Kadén cang mak lampir. Eh, cing umur apa 75, anu 75 bin mesti sakit asam urat. Bukan salam surat ya, Ci? Apa? Salam surat. Asam urat. Tuh, gua penyakit asam surat tuh. Asam urat. Gua saya gitu. Tuh pengaturnya nih canang yang zaman bidan ngatur canang ya jadi nama melian ngam. Yang zaman bidan ngatur canang ngeso. Yang jadi ngatur canang liuna nganggo mantra. Cuma canang di patuh ya. Engken. Ngaturan canang tuh nganggo limo. Ada. Coba, ada nggak ngatur canang mau mantu? Oh, sini menék canang. Ada sing ngerti. Oke, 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 oke. Jelas, Des. Ompél tuh, kan ngatur canang. Hah? Cuma canang ini jangan di mana di pelinggih, eh. Canangnya aja. Ci menyelesaikan masalah. Yén kurenan ci pang kuda nganggo canang biasanya. Cepok, nah awai itu cepok. Nduk berarti. Kurenan ci pang kuda. Pang pat munggah. Awai ya? Oh. Kiki carané. Munggah malu di Facebook. Munggah di Instagram, munggah di TikTok, malu munggah di pelinggih. Malu tuh kalau canang sisa bahkan tuh. Makanya gitu yang zaman pidan nganggo so, nah. Jadi ngomong mantra, mantra, Om Tamalapan, coba cara guru paduka ya nama swaha gitu. Yang pidan. Yang zaman pidan nganggo so. Ada yang nganggo so. Kenapa nganggo so? Kenapa? Karena etika ngatur canang beng linggih aksara. Diajeng nganggo griya. Iya, ci ngomong gitu. Kéngkén né ada agama gugon tuwa apa tawang ci? Gitu. Kéngkén ci apa kena ci malu di pelinggih? Canang. Canang, so canang apa janji? Dupa. Dupa api to, aksarané A, betarané Brahma. Bener kena kuda anjing? Ketis. Ketis ci, yéh to. Aksarané Om, betarané Wisnu. Bener kena kuda anjing? Ayam. Ayam ci, ayam né ngutuang bener nangin, nangin itu warnané putih. Aksarané Ma, betarané Iswara. Ang Om Mang, angkal ditu aksara melinggih, baru nunas kan. Tuh, betara. Oh, patuh jero Pak Dé cara janu mai. Kadang-kadang awai. Rajin, loh. Rajin mayadnya kadang-kadang awai itu pang 16. Sing mungkin awai pang 16 kuda lah canang. Sama canang. Men apa kok? Ngerokok. Wah, dingin mayadnya. Men apa mau jadi rokok? Api. Ida Betara Brahma ada. Coba hidup rokok kita apa? Ke bibihé. Apa isinya? Puas. Apa tuh? Yéh. Betara Wisnu. Kan gitu. Sedot. Apa besu? Anus. Warnané? Putih. Ida Betara Iswara. Brahma Wisnu Iswara, 3.000 katé. Iya. Rokok. Rokok itu dah baik jelas. Betara aja 3.000. Makanya gitu, nak buat melinggih itu makanya nunas kan, ai. Oh. Makanya yang mémé aja saoné cuma nak melih, nah. Niki ring Sanur patuh saon napidan, yang mémé aja nak kéné saon. Tuh, paduka Betara. Tiang atur canang tanding ring Jeng Ratu Pakulun paduka Betara. Tuh, paduka Betara. Coba cang di Betara nih. Coba. Tuh, paduka Betara. Tiang atur canang tanding ring Jeng Ratu Pakulun paduka Betara. Tuh, paduka Betara. Kéngkén to. Minggu aja mémén ci ke merajan teh telah stroke Betara teh. Onyo Betara yang gurunya kan masuk ke rumah sakit Bali Mandra. Bali Mandra, Bali Mandara. Nah, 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 nah. Kéngkén. Cang, cang, keluar dari Betara. Nah, coba sini. Nah, nah. Tuh, paduka Betara, tiang atur canang tanding ring Jeng Ratu Pakulun paduka Betara. Tuh, paduka Betara. Bisa mau kesiap. Betaran cangé bongol. Apa? Ada Betara bongol. Wah, aja nih, Ci. Mesti gitu. Makanya gitu, ya pas ngatur canang, jak kurenan, jak besu ling kamar. Bongol payas. Cang di kurenan. Nah, coba, coba. Umah ci misi pintu. Misi umah ci bersih. Nih ngatur canang. Tuh, paduka Betara. Tiang atur canang tanding ring Jeng Ratu Pakulun paduka Betara. Tuh, paduka. Icén kerayuan tiang sareng keluarga mangda sami. Tuh, paduka Betara. Oh, iya pas si samping mémé aja kurenan cang. Nu kipong bong mémé aja. Srek. Sambil ngayap. Ngayap. Tuh, pakulun. Sing nu kita sawaé. Nggih. Berubah. Nggih. Polon, boy. Cang tua-tua kéno angin. Aluh ciduk ni makurenan mai. Kulit ni alis iban pensil, démpol ni bungut iban lipstik. Cang tua-tua lé magelem. Cang oleh ni ngatur canang, énggal cakal bangkau. Langsung duka Ida Betara Guru, mambah lawang di rong telu. Nyengkeng hidup ini, mau baos hidup ini. Nyengkeng baos hidup. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Ida Betara di Padmasana masih dedun. Éngkén. Uling tekah saja di Wih, tekah. Di lantai tiga Ida melinggih. Ah, udah telu balik nih. Oh, cuk. Éngkén. Sorry ya. Dia berangkat ke mall. Betara di lebut, cing. Ah, Betara di lebut. Langsung lo, Bos. Éngkén. Bercanda, bercanda. Oh, iya kan lu. Di Jawa ada Betara di lebuh. Tuh, di lawang-lawang tuh. Eh, keadaannya apit lawang lebuh, lem. Iki dah. Ada iki lebuh, lebuh tadi lebu, lebu tadi mecelep. Mecelep. Tongos mecelep, bakal nanam bande pada cerung cicing itu nanam. Oh, gitu. Di lebuh nanam. Oh, gitu. Karang, makanya madan karang. Makanya umah aja adanya karang, kara, ang, kara itu konsonan, ang, aksara. Man. Né umah madan karang, di awak masih madan karang. Di awak di aksara. Né, makanya ada karang awak. Karang awak di Karang umah dini. Ijo. Lu aksara dini, aksara dini, aksara dini, aksara. Ya, ini apa nih? Ang. Tadi ang. Asal sing mani ang. Oh, ang. Ini di? Ah. Tadi ah. Asal pesu ya ini. Ah. Ah, ini di, ang yang adi itu bertemu. Ini ketemu. Wah, kalau orang Cakra Kundalini. Cakra Kundalini, kalebur dening Cakra Kundalini maputar ini. Oh, putar. Ini yang bahasa Inggris tadi ini dimasak. Oh, masak. Kuk. Oh, kuk bahasa Inggris kuk. Ini yang gabung, ah? Angkuk, ah. Ini yang malu. Dija ci maan lontar. Lontar cara kamu sayur. Kau kan mana cepat. Makanya gitu. Oh. Angkala adané karang, kara, ang. Angkala yén nak pelih nang ngejang umah, pelih nang ngejang sikut, dadi ya angkara. Angkara. Angkala meyegan, kepanasan. Angkala umah karang kita dibagi telu. Ada umah déwa, ada umah manusa, ada umah buta. Disebut dengan sanggah, natah, lebuh. Man. Lebuh umah buta, natah umah manusa, sanggah umah déwa. Ah, melén. Melén nggih. Jumah cang umah déwa sing sanggah ada. Apa ada? Jeroan ada. Ada jeroan? Ada yang dija jeroané déwa. Déwa nyén, eh? Déwa Aji maksudnya. Cik, cik. Nah, déwa bener. Makanya gitu, nak duon-duon raga gamo Bali. Nah. Angkala raga sing dadi ngutang-ngutang patuh, cara nak ngatur segeh. Atur ngayatnya cara gini, ya nak di pasih, soroh pasih, atur. Oh, nak magamo itu kan kenapa orang bisa beragama? Tadi gitu. Karena dia memiliki rasa takut. Oh, rasa takut. Proses nak magamo itu kan uling manusia berpindah-pindah, dadi manusia menetap, ditu yang ngrajejeh, maka ditu yang yakin. Oh. Keyakinan. Ini dasarnya ada kepercayaan. Dari kepercayaan inilah muncul sebuah agama. Oh, gitu. Itu dasarnya, makanya nak dicari, Betara dicari sungsung. Yén dia jadi nelayan, itu Betara di segara sungsung. Man. Pasti nyungsung terbalik. Oh. Nah, di apa, dicari, nyungsung itu Betara di gunung. Oh. Camping Betara itu. Oh, bading ya, bading. Nah, itu namanya man suwagina, cik, itu. Angkala jalan jani kéné, oke. Raga nak main menghibur. Benar. Jangan ngalih tiba-tiba. Lah, lah. Yuk, yuk, yuk. Lah. Saat sadu. Enak banget lu, Bapak. Duh, Déwa Ratu. Tumbén titiang nempukin anak jegég. Iya, apa cicing kesian. Gigi. Dia medal Betara yang gurun. Duh, Déwa. Engkén. Tumbén tiang nepukin anak. Engkén. Giginé rengah. Ada. Ya gigi rengah tuh man ngikih jadi benyah jadi. Eh, awak lu kedidian, oyo, ban itu macam-macam nih. Né ada anak jegég. Dija ada anak jegég. Yo. Adi makasih. Adi ci monto orang ci di Betara san lunga né ada lunga bencik barong landung. Barong landung apa ya? Ada masaluk. Barong landung di griya. Di griya apa? Atu. Atu apa? Atu kali maksudnya. Atu seberapa ya tadi? Iya, ha? Iya. Yén né jang di akuarium, bak akuarium. Sing dia ajum ngéné. Maksudnya ajum ngéné. Eh, dini nah saja anggo griya ada, Pragusti ada, Kordo apa ada di dané. Anggo jero. Terus maksudnya? Iya, anggo jero. Ya nyitak orang hormat, perlu sing kéné bersikap. Oh, kéné kéngkén, orang kéné sugra né ida dané sareng sami, menawi Gusti Surya titiang niki titiang adep niki ida dané sareng sami malinggih ring sor wénten ampura nggih, pengerti nah. Lan ejang kéngkén. Melete misi metimpuh misi ajuk. Cucuk kok cucuk, cucuk. Eh, cucuk. Pawan dina ora mengerti. Cucuk. Waduh, waduh. Cucuk. Eh, lu brengsek. Ini. Apa macetnya, Cang, eh? Oh, masuk dong. Oh. Apa dong? Hidrolik nih, Jung. Sing hidrolik, sing apa? Apa? Sing bisa memunyi. Apa sing bisa munyi? Olo, olo. Olo. Ini. Eh, yén ci udah jajang biasa kedatang matone nah. Aduh, jeneng deh. Oleh jani timbale turun sing lupa bang jujuk perawatan kan apa mungut rengkah ya. Bang jujuk? Makanya tuh ada tuh nah. Eh, ida dané sareng sami nunas. Nggih, taksi jebos niki mabatis napi ten. Pak Yan, mohon niki sané ten mabatis, tolong masukkan di perubahan. Iya, di ini. Bola, bola paman. Adi lubang buaya. Kena aja ngebit beten. Adi tuh. Kebiasaan lah, Bro. Mata. Eh, apa nato-natonya? Nyiwak berdua siap man, Nying? Yang ini iring tuh lagi dikira tokonya. Lah, ya sedang temprannya nih. Seumur hidup tombén cenepuk entut misi jeriji. Maksudnya? Berarti kéné nya majalan. Oh, patut. Deng, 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 deng. Si bebang wada nomor satu. Entut magergaji. Yé, entut majeriji. Bongol. Kacau. Sugra Jero Gedé. Yé. Jero Gedé, ku, Mangku. Mangku. Yé, jumah cang ada di jelék kéné Jero Gedé dah. Jero Gedé né. Jero moromon gedé désa. Oh, gitu. Cék malu cék. Nggih. Sugra. Eh, jenang dikit. Kalau gelah cara mutra aja jalan. Ini mutra tuh. Ada cuma pendekar. Sondrong lah dia. Oh, kenapa? Si, Bang, kalau cara soteng. Nana. Oh, nana aja tuh. Eh, ngoyong malu nak kesemengkel kéné, ya. Sakit buang saya dengar-dengar. Apa, lé-lé? Cang alih dija munyin katak itu. Kéné. Kot, kot, kot. Dija nyambung batis nih. Maksudnya? Adi nyak cara batis modifikasi potongannya gini. Cara sobeker mesambung gini. Tahu. Yes. Yes, oke lah, ya. Yes. Kenapa, sayang? Nih, mara cocok. Bangkung sih, kucit sih. Nih, mara cocok, bangkung sih, kucit sih. Kenapa ada bangkung, Beli? Bangkung adalah ibu dari kucit. Kenapa ada kucit? Kucit adalah anak dari bangkung. Kenapa ada kucit dan bangkung? Hasil perbuatan daripada kaum-kaum ini. Ini orang Cikaung. Bocah kau. Ini lemah-lemah ini. Betawang kau ketunggal aja naik. Coba. Umi. Dia nunggu polos. Man? Agak romantis. Kayaknya modelnya. Ini mencari teman ke di Bali ini dong. Coba saya di Bali marah nengok keluar dulu. Ini programnya bungut ini rengah nih. Apa orang? Orang entut misi jeriji. Orang misi jeriji. Ah, orang misi men. Nasihat kloset. Apa orang? Orang apa tes modifikasi? Apa tes apa orang? Modifikasi. Oh, ada sobisikasi orang. Apa? Ada seorang misi sobisikasi. Modifikasi. Sobisifikasi. Modifikasi. Bisa sing orang modifikasi. Oh, ada lain-lain. Lain-lain kan, Bi? Coba ngomong, ada dua orang busan. Keto, jinak, lo jadi Apa, Ci, dua, Ci, nih? Cang ngerayu. Udah sangat ada lo. Ben iya lo mula jelek, cang nak. Iya. Masalah tapi, nah. Raga lempung makulera. Alias semedon Betara. Kanyo manis kamu mahadau. Badannyane kadi badan celeng. Eh, bisa tengil ibuné. Tengil bos nawang ki. Rambut dendam sama nemu keriring. Susu nyangke. Aduh, wani ini. Iya. Aduh. Aduh. Kéngkén. Kéngkén. Dadi dini ngejang mau dia. Eh, bungut cupet, bungut cupet. Ada pepedékén ngajok di mana? Eh, sepuh kén bungut ci jani orang ci paut, lajin madriangga. Coba sana. Cén sirah, cén awak, cén batis. Yén né sirah, yén né awak, ada awak misi batis. Né adané lengan. Lengan, oh, cén. Né adané lengan, cén awang né. Nah, apa? Yén dini nah ada pemain arja. Terus? Liku. Yén kéné payasné apa né? Bu Rusni. Oh, bener. Anaknya ada Rusni tuh. Iya. Anaknya Rusni ada Bu Rusni. Anaknya Rusni. Bisané Rusno ada. Wah. Seniman legend lo di Arjo. Radio. Radio. Radio RRI. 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 Kayak ini ngigel. Ijo. Ini RRI Denpasar akan tampil. Radio, eh. Radio. Arjo RRI. Arjo sing kayak Maligia, eh. Sing, sing, ayo, orang ragu di Maligia tampil. Oh, Maligia sih. Beres gitu. Ya, ini apa adané né? Ini adané pakaian liku. Benar. Ini liku ini. Jelas. Ini gelungan. Ini kuningan. Bungut sih, ini galungan, ini kuningan, berarti ini langkir, medang siot. Bener nih, badan bujut, sampingnya paha. Di belakangnya kelulut nih. Kemarin sekan menyadari nawa. Nah, tadi jam belum, kan? Ya, supaya dia benar, nawa. Burung ke burus nih, dia tahu aja nih pakai liku nih, ada gelungan, nih badong. Nih, angkin. Nih ampok-ampok, nih oncén, nih kebaya, kebaya nih paling mahal ji 30.000. Eh. Aduh, nawa kebut. Terus melecehkan. Eh, kelas ini nawa aja, ah. Liku Banyol lo kembung, liku lo kontong mas. Engkén. Liku sudah laris belakangan ini. Mau engkén? Taén, sing meli kebaya di 30.000, nyén sponsor. Oh, nyén sponsor. Toko Nyoman. Eh, serius? Toko Nyoman Jalan Muhammad Tamrin Kebun Jaya. Dengan segala jenis busana adat, busana ke pura hingga seragam kantor. Hubungi Toko Nyoman di 0812466008. Cak lemek, bungut lemek. Iya. Iya, bo di bidang promo. Bungut ci cara selo gebuk. Dan jangan lupa menunggu Bapak Wayan Wandira. Eh, eh, beli kain, beli kain, beli kain. Oren ya, Bang Tawang. Jangan, das di sana. Oh, Jengkel. Pikunan saya. Nibi ada jaga Toko Nyoman. Oh, beli kebaya. Ada siji 30.000. Si kuda. Kuda. 800.000. Ha, baru nawang. Mana gulung gedé? Mang gulung bagi 800. Biar mudah, ha? Ini ada nih kebaya. Nah. Apa nak kuang ini? Eh, mana? Ini aman. Kan ini apa? Ini apa? Ini Pak Yan, Pak Yan iki lama nih, Pak Yan nih. Bu, rumahku lama nih, kan? Nggih. Nggih, gitu lah rumahku. Cara sing lemo dia asal metakén. Niki lama nggih. Bu, sami-sami anggo griya niki pedot lama nggih. Sami uning niki muasa lama. Nah. Yén cuma lima rebo mai mara lama. Ini apa namanya? Lama. Tuh. Patuh, patuh, lama ada nih. Oh iya, di sanggah-sanggah tuh masih lama. Patuh, kasar melenceng lama. Oh, sabung agak ngeledeng gitu. Mémén saya ngelah, tapi sing ngeledeng yo. Agak ngeleber. Hah? Mau berikat terus kan si motif kayak Kenapa mesti? Motif bulu-bulu sih. Oh. Apa dana? Lepek. Eh, Bli, oren, oren yo. Di kumis ini sing nawang lama. Ini, nak. Oh. Ini contoh mas. Apa? Ini contoh mas. Apa? Lepek, eh. Aduh. Lepek jam nih, Jo. Oh, ini sih lepek nih. Apa? Kobokan. Modal beli liu munyi. Liu munyi ngobrol janji. Wah, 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 we, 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 we. Jungklang, jungkling mencintai. Modal beli mengingkari. Aduh, sakit hati ini. Balas, Kir. Udah nyai liu munyi. Cara mémén cangé jumah. Liu munyi. Liu munyi cara céléng cangé jumah. Liu munyi lebian tai. Jumblang jumpling menyirami, tunggang tungging mengoncengi, ada pengit ejit nyai. Kesok, ya. Ada nyai liu munyi. Sing bisa magening sing nawang lo. Béh, Pitra né uyut masih. Oh, iya. Eh, ini Nyi Ancung, iya dua né. Cang lah, cang lagu. Apa? Nah, jadi kan, gending. Ratu dan sang sami, titiang akan mempersembahkan sebuah lagu. Niki semeton titiang saking Blanyong. Asli nggih. Niki saking Blanyong, mawasta Madé Sudirta. Nggih. Niki madué lagu terbaru dengan judul Susisawati Sudirta. Madé Sudirta uling Blanyong. Oh, penyanyi baru. Sudirta uling Blanyong. Coba lihat di YouTube. Sudirta. Isi paket, isi paket. Sudirta atau Bah, misalnya Blanyong, ngaku-ngaku Blanyong. Eh, Pak Haji Bolot protes. Ale, Sudirta, Sudirta, Blanyong. Ah, ini, Bang. Oh, sekarang. Coba Susisawati. Tuh. Pasti luung, pasti luung. Luung. Bang, bang, bang. Ale, nah. Demet ya, dong, nyengal. Mati juga dengan ter. Wow. Betul, betul. Gua bakat. Isi bakat anak. Aku kan ulang tahun. Demat. Oh. Susisawati. Itu mau close aja ngalih-ngalih, akhirnya mau close-close, tepuk bang ngalih. Kayak iya sih bakat. Ayo, Ratu, Ratu, sang sami Gusti Surya, sané wénten riki, titiang akan menyanyikan sebuah lagu. Temen titiang kebetulan dari Sanur, Blanyong, niki mau pesengan Madé Sudirta. Lagu terbarunya di YouTube baru kemarin niki diunggah, namanya Susisawati. Judulnya. Spesial malam hari ini. Nunas tepuk tangan dong, semeton ini. Susisawati. Susisawati, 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 Wati Susisa, Wati Susisa, Susisawati. Sing Madé Sudirta tuh. Wayan muter adané. Wayan muter tuh kéngkén maksudnya? Muter-muter bungon lebih. Nanti bisa ada? Hah? Coba, kéngkén. Bisa? Susisawati. Cang bisa. Wayan Wandira, Wandira Wayan. Ketelun ya. Apa? Makanya Pak Yan mendingan lagu jinget yang orin. Wayan Wandira, calon DPRD. Wayan Wandira jani dadi DPR. Wayan Wandira resepsi koné ngupah raga. Wayan Wandira tanggal kuda tiang mau upah. Dua nyai ngangku. Yang bagian ini. Ada kita nyidang lo. Asal urusan pipis ngerti kan? Cang, cang, takon nih, cang. Hah? Bisa, bisa. Oke, oke, oke. Ah, coba ya, coba. Kayak ngupah kan ya, Deng, lah. Aja jadi Eh, tapi kayak ngupah nak sesangi itu. Oh, sesangi? Aja dulu kan ini kayak dulu masih. Oh, sing pada cang nak pemana sih orangnya. Hah? Artinya lagian ngupah. Cang, sing ngupah cang yang koné di dia. Sing kayak resepsi nih syukuran di bulan Agustus pelantikan, aja dulu kayak tanggal 25 September. Marenyi. Khusus tuh. Khusus payan lagai. Gaya apa kemudian? Kucitnya kepus bungser. Mau brengsek. Mau bangki. Eh, mumpung sing teka Susisawati magending nih. Ini nah, apa, apa? Gending duet ya? Bener, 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 bener. Oh, ini, oh. Ini sering sautnya. Mana, mana? Ini pang, pang, pang. Beli AA Sidan. Ah, ada apa? Ah, ah, mana mi niki orang anak agung Raka Sidan. Oke, oke, mulai, mulai, mulai. Nah, ini gini tuh. Dia kayaknya nih. Susisawati. Oh. Seduh cang ibu beri hangat itu. Ini kini tuh lagu itu. Kini suba. Ah, coba, coba. Aku coba. Nah, ini gitu aja. Ah, saling isi. Pasti nanti ke Susisawati. Apa kali masukin? Nah, milu sih. Susisawati. Iya, dah, ini udah belajar. Sudirta dan sing ada. Ada, ada gini. Sing ada, ada, ada gini. Langsung protes kan, sing ada, ada wah, kok ada. Oke, saling isi bersama para kusida. Oh, nyanyi nih. Hey! Oh. ci cara celeng ma-MC. Tugas ento banyak rumahnya sepi, bisi lampuné mati, iragané dadi sisi. Asik. Oh, iya. Lima ibakin jani mumpung umah tiangé sepi, jalan jani saling ngisi. Asik. Ketuk-ketuk bayun beliné jani nepukin li, li, lila, lilu, lila. Ini lemah, sini ya. Sing berangkat, ya. Siap. Yang sing bisa siap. Semua bola guna luung-luung. Masih bisa siap. Ketuk-ketuk bayun beliné jani nepukin li, li. Lila, lilu. Ketuk sana sih. Tadi kamu masih gini kan? Pegat, pegat. Pegat, pegat dong, dia berangkat dong. Li, li, lima ngadi. Balus malu kisai malai. Hai balai cuma janit yang supan bagi tegati. Bagi bajak lindung beli. Adi nginang buka kedis sesapi, beli ngintip uling duri, cén adiné misi umbi. Apa? Ané umbi ini sih umbi ada anda. Wah, apa buang busuk. Ayo, ayo, ayo. Umbi. Ayo, udah umbi jangan ada. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ambeien anak itu ambeien aku umbi. Wah, siapa aja? Uri-uri lagu maksudnya apa? Apa? Uri, uri, uri. Lirik. Apa? Uri, uri. Uri. Lirik. Uri, uri. Lirik. Uri, uri. Li madun. Uri, pemalon. Madurine. Jet pada. Randy. Apa jet? Nu inget. Ya kan cuma kan bali-bali. Dijumin. Bayang kan umbi. Bungut. Nah, balik. Adi bepina. Adi bepina. Stop kan bahasa. Adi ngindang. Adi ngindang padahal awak muko. Adi. Adi mah takon orang pengen dia pakai. Adi ngindang. Kacai bareng. Ya, jangan lega. Ini maksudnya. Gendingan tuh, gendingan. Enggak, mana, mana? Mana salah tampi. Saja sumi. Adi nginang buku kedis sesapi, lengin uli du, cén adiné kemomang. Asik. Rasané kadi mengipi laksanané ngajak beli, dua tibi saling ngisi. Aman. Genyek, genyek. Genyek, Bos. Dotore, rore, rore, Nasi kotak keuangan, nasi kotak keuangan, nasi kotak keuangan. Eh, ibu, ibu. Lantas mau dibingin, bingin. Ibu, itu gedean ini. Gedeannya prit, prit. Ah, jangan semua mau cuma kebin mumi. Ini awak belum mumi. Cerana istri raja-rane. Kijang jadi begini. Wénten riki. Bawa sing bisa magending, cang. Murid Bu Rusmi. Oh, ini baru sekon. Cerai Sri Bidadawega. Sing murid Bu Rusni to, murid Beli Musno. Kan malah aku. Nih, salingan, nih, salingan. Cupit sing. Timpalné luung sing nyak luung. Seneng istri titiang nawaga. Jero, jero anak istri titiang panak-panak nawak. Ada. Nawagan. Apa kan dia jero? Sapos jero, jeroné yukti. Jero, jero istri sareng kalih wénten pitakén titiang. Pas mriki titiang ayah ka gumi Sanur wau nasi kotaké kirangan. Mangkin sira meliang tiang steak di warung Sederhana. Ingetan jani hari Minggu libur. Nah, yén sing kéto, yang lain lah boleh itu. Nah, kayak gitu, kayak gitu, kayak gitu, kayak gitu. Nah, lo kita ya beli. Nih, jadi dong, dong, mai paan dong. Dadong. Dong, dadong. Iya. Fitra. Eh, cangkang aja kena dua. Aget dauh né ngoyong. Coba dang né ngoyong, sekah orang. Akala jero jani ngwangun ané madan yadnya, ritatkala ngwangun yadnya ada telu mah. Apa to? Ada rajasika yadnya, ada tamasika yadnya, ada satwika yadnya. Ané madan rajasika yadnya, saluir. Yadnya, ané nganggo jas. Gedé yadnya, kalau sing uger-uger. Ada ané madan tamasika yadnya. Saluiring yadnya, ané nganggo tamas. Sing, ya gedé yadnya, kalau pang pedit ilang, bila perlu pang mabakti. Ané undang né apa? Ané madan satwika yadnya. Kéngkén cara ngalih satwika yadnya. Man. Mara ngranjing adan ka pura harus nglarang satwika yadnya. Abesik memunyi manis mesemu bingah. Nomor 2 ada bocapang sat tunggil ngayah, ngayah betara. Ané nomor 3 da ngitungan pocol mabakti. Nomor 4 da ngitungan tuyuh. Ritatkala ditu satwika yadnya. Nah, kéngkén carané jani lan bareng-bareng. Yadnya sampun kagelar ngawit saking padumaya sané sampun kacumawis. Nggih. Iring puputang diastun ten puput rahinané mangkin. Bénjang lantur. Bénjang sesuunan napak pertiwi. Usan bénjang lantur. Wusan nika wau maligia wénten di griya, yén wénten nang ngalih malih. Ulah-ulah niki ten Pak Yang ngajuang punapi carane. Ah, iya, kebetulan, Alan. Nah. Inggih, ratu dané sami rauh riki dumun titiang sami atur ayah. Nggih. Menawi ta wénten iwang, atur pelaksana titiang ring galah titiang atur ayah. Titiang nyusun agung ampura. Titiang saking Kecamatan Mas, titiang Tompel. Titiang Sengap. Titiang Sokir. Titiang Lekepung. Titiang Kecamatan. Sareng wiwit taler, Sanggar Manik Swari Batuyan. Batubulan Kangin lan prawartaka duéné sareng sami. Ya. Lungsur pamit, bapak untuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Matur suksma, Santi.